Lere Anan Timur la konkorda deputadu sira halo konfrontu iha Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Eis-Major Jenerál Lere Anan Timur hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha ámbitu aniversáriu Polísia Militár, no mós inaugura monumentu saudozu Ferraz iha Kintál Boot Kaikoli, kuarta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan ne'e. Lere haktuir, situasaun polítika ohin loron ladún hakmatek, liuliu deputadu sira tuku malu iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 16 fulan Janeiru ne'e. Nia fó ezemplu, bainhira arte marsiais sira mak halo ameasa de'it, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, tun kedas ba halo atuasaun. Ohin loron situasaun, ita haree situasaun polítika ladún hakmatek. Horisehik ita haree iha Parlamentu ne'ebá tuku malu sasán. Mas arte marsiais mak ameasa malu ba kaer polísia, ba kaer kedas. Mas Parlamentu lei iha ne'e, ema dehan katak órgaun soberanu be, ne'e Maromak labele desi. Mas arte marsiais mak ameasa malu de'it, polísia bá tau no korkor, lori ona ba Becora. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.